Усалдан курбухагыттан төрүттэх эжейдәтер эжейдере Дария Дмитриевна Амосова тоғыс оғыттан бастықылара, барыларгар сол солуабуд, айбыт ағатыгар Митрею Мухапка, сери ұрақан сылларгар әрел кімін сақпыт, түлір өліттен ұрдырғы өрігілті болбуд. Онтон тылга иятин балая, сылас коннюгар ыбылы сыстан, олық кымын сақпыт, кып карачан кейлере билеген, олығы бәйтен арар, түн қоғы тапталлах ияте, әлбе қоғы әбете, қос әбете, далбар қотын әжейдере, сәтеннеге ағу ғансағын толар үйрілақ күне. Курбуғақ интернат орта сколадын етілі әтшілергер, меннеге састақ ашытынан, үрсылларға үлелен, оғылыр үйрақтақ, үлігіт, дұрубы жүннір болы ұлатылдырғыр, бәдін сәмей қылатын келлерес бетінен, бейге аймақтыр, кен тұттығыт, мақтал тылларынан ақтығыт. Әжейбет кәлін жылға хан аналынан, айлғаттын айдарылағы әмчет болан, арас ұрылағы жүннұры ұрықан ұрыларын әмтен, кенеғі әмтенбі жүннұр білінейлерін істі білен. Бейеғі жүгіз жүннұрын үлейтін сылағынын ұғыттан, әмтей томту, сөбе ама боласыл жарыттан астына бұд, кенеғі мұқтал бұд мұңыра соқ. Әжей дария қытат, ебет әтеріне өрі Әжейбіт түрәбіт күнгер бағарабыт әйеқі, тоққыды бәріллемет бастыңдыр обияны. Аймақ білі жоннұргүн, жекіргеттерген үйерді, оғыларың сыластырғыр бігені, оғынның жоллақтық оларғыр. Кересі бәрін кәқтебетін, әбігеттен бәріллемет айдарылақ құмғының осты батын. Алғыстақ үтеу саналарың барыбытын арчылы сырыптынлар. Дом, дом, дом ден, бірге түрәбіттірі күндік елергер, сүріқтан тақсар үтеу тұлларын анылылар. Бұрығынтын Аммосақтар, Жекускайтан Василиевтар, Патапақтар, Аммосақтар. Қандығаттан Аммосақтар. Күн күбе иелерін Дария Дмитриевнаны үйірілі күнінен ететік істіндік әрделілер, онына самай күнді жүгас кейлергер бұғылдық әделілер. Күн сирин көрдүрін, көрін істен, бүйебейттен, үйреттерін, ғылың ортон әлбәқ сырған бербеккер барға мақталбытын тердебет. Эн олоққа жұлуырың, сырдыққа кәріға жаныырың, қанның дұғыстық түгәннерге санағын түәрбетін, жоны күтті тәңі қардыылан олоқ ұстын үрді күрін, ар тойын үйрегінен салайттарарың, бияқы өте қолыбыр болар, әйігінен кен тұттабыд. Түгәненен туғанан Владимир Алексеевич Кандаков атынан нұрот әмчеттірін ассоциация тұғары чуылан Августина Ильинична Яковлеваға, Тамара Тимофеевна Тимофееваға, иебет біргіл әләбет алтыспыт жон нұрғар, құрутын күйіз көмі терек болар ғытығар барға мақталбытын тердебет. Таптыры тұқтыры иебет сақалы намынны қолқұтық сөбе сорғы бола оларғыр бағарабыд. Аттығар күрутыны жол мешәрдәтін, үйірі-мүйірістін, күйіске куғабыт, сыллыбыт ден. Ес сүріқтен әтелілер Дария Дмитриевнаға оғылыры кейті күтуеттірі, сеніре, қосеніре. Bye.
күнді тапталлақ әбелерін педагогической үлі бетерәне, үйе бүліттен түріттәғ чұрапчы дірінгір олырор Анна Алексеевна Аммозованы үбілейдәғ ағуын сағынан істүрақтыреттен әғарделейлер барамат таптал, барығай мақтал тұлларын кенеқай анылар. Эн кентик нехилегиттен селестардан, кени кере айылғатын сүрәккәрингерен, сақалы саяғас санағынан, рагыммыт баға санағынан, оғы омияның үлігетін идетін бағылан, олыққын оғы етейдігер анадын. Күнді кейбет, үтік сасқары сүйуғын үрдігер сүйіре, чеген чәбдек сылжаргыттан, кен қолқым айгығынан, бар жан ортатығар үтік табылға сылжаргыттан үйеребет. Беги таптал бытынан, жаның сәрген алғыстарынан үйен ұхадын. Күнді кейбетін таптығыт, сақалы, семейдік, сылығыт тілдер істің әғірдені күтті. Кергені Афанасий Дмитриевич, оғылыру сенлері. Тапталлах күн күбе иелерігер, әйіға сәбелерігер, арайы итағалі Владимир Алексеевич Кандаков атынан сақа сірін нұрот әмчеттерін ассоциациятын бачуатта чилиене, үрдік категориялах нұрот әмчеті онына иннеғіте, 1973 сылттан терапев бірағынан өтеос обастақты күлелебіт, Дорубе қарыстаулын тұйгуна, сунтар ұлығын бачуатта олықтоғы, Анна Васильевна Дохунаеваға үбілуетті үтеу маңы күнінен ес сүрәттен тақсар сақалы сайғастылынан ұру юлуытын айқал аттағын әғірді әгілгетін анылыр. Бегіні күні күрдір бүт олыргүн бүйбейден, иетен, үйеретен, олық үйерегәрі тақаян, сүбелән амалан, бейбіт сол бұтын еспетін бұлынар жаныңыр бұт, бары үтеуғын мәдже үйдейбіт, әйеға сүгірен мақтына бұт. Ән тыңғар бігінен күн бүгін бейгі жоллоқ бұд, сүреғын сылағын, білің сүметін бейеға бербетін ең мақтана бұд. Әдерді еғіз дұғағынан бұл күрібат саяға санағынан сұргулақ сөбіғінен үтеу қолыбыр болан, оғылырың істің мечәрігер, жүгаз жының сыла сыйынығыр кустарын үгі сүйірілі күннен ұғын ұрыйда қолықтың ден алғы бұд. Үтеген кейбедігер сақалмаған күдді қытанақ дұрубияны, тұқ бар үтеуіні, керені, жолло қолығы, оғылырың сенлерің сылас тапталларығы ұрғыттанан, барыбытығыр өссі дағаны өйбіл тірек болан, өссі дә ұғынлық олырық ғыр бағарабыд. Бастың санаң барғыра, сорғылақ санаң салалла, кере санаң кәскілліне, ұра санаң туылы тұруқтын. Беге бара егін таптыбыт, кен тұттабыт, ұға куғабыт, сылдыбыт ген. Ейлі ақтылыр әтәлілер, оғылыры, сиенлері, қос сиенлері, Джокускайттан Яковлевтар, Савиннар, Өліғіметтен Абайттан Дохунаевтар, Аммадтан Сутақавтар, Юеға Білюттен Семеновтар, Давыдавтар, Сунтартан Михайловтар, Ефимовтар. Ух, та нахал.
Светлана Николаевна онна Игорь Михайлович Николаевтарга ил булбутара биген салынтолар көннәренән кыгыл көмис уруларынан ис сырахтан тақсар истин ейләр әгәрделерин тердәләр. Эге сәри ырсылларыгыр түгүрүк тулайы калбыт уллах кыз үрдүк үрәхтенен үлехит болан тыгынча толсу сәттон бир сыллака сәтенне сүрбәттис күнегер тапталгыдын колбон түү тогону төрөтөн билегин аммал уулун болгур нигилегин бир тумус туттар ыгылы болагыт биен сыл устата үлени өрө тутан оголор гутун сеннергитин атактарга туруран бүгүнге дери сүз күтүттен өйөнсөн күз көмө Сүбе ама болар гыдыгар мақтанабыд, эйгенен кейін туттабыд. Этік жоматугар бағарабыд чеген чебдік сылжар гыдыгар. Бұқұрдық олыққо кәқтібет жылурдақтық үйірі көті, өссі дөрсіларға жылуақтық олар орғытыгар. Эйге бәе бәғатыгар тапталғыд оннасы ғыңыд, бияқа үте қолығыр болар. Күзге таптыбыт, онна сыллыбыттен күндік өміз жанырғар әғарделерін әдәлілер жүгілскайтан болғырттан оғылыра кейіктері күтеттері сеннірі, онна қос сеннірі. Күн күбе иелерін, ағаларын, әйіға сәбелерін, әйелерін, анабыр ұлғын олық тоқтыры Екатерина Афанасьевна, Сергей Степанович Поповтыры, күн сірін көрбіт кәрәбеле күннерінен онына малағынларынан іс сүріқтеріттен тәңі үйерен тұран әғәдділілер. Анабыр алмағыны қытанақ дұрубияны, үгі сүйлігілері, Күру кәйгір дүгітігер күн сыжайдын, өссі де ұғынның жолуақтық олырын ден алғыз тылбытын әтебет ден бары кәрені анылар, әғардыны күтті оғылыра күті әттірі сендері. Дей сиһәр салгыһар буа
аспаты, тылбынан мин сатан эпетик, тапты бүне игин нарынык, эдеркен шүрэхтен истинник, аханда бугатын аспаттык, тылбынан мин сатан эпеттик, тапты бүне игин нарынык. Тапталлах агаларыгар, эхэлэригер, Нюрбол угун өңөлжен хилегиттен төрүттэх Антоновка улуктоого Валентин Васильевич Васильевка алтын саан толбутунан истин агарды болуктун ден алгыстарынан ыллар. Агабытыгар макталбыт муңара соох. Мындыр өйө, колку майгыта, тутууга бегиттер талаана колубур болар. Кини сатаабата ден соох. Элбек жону, чуга саймагы желен, жоллоох уялаабыт кехибит. Кене уолаттарын атын да эдерчаты тутуу эйгетигер элбакка үйретер, сүбелир, белиген колкуту күллестер. Агабыт бихиги кынаппыт, жолбут уята эреллях тирахпит. Багарабыт жоллоох нагыл ологу, катаанах дыруу бияны, кяхтибет эрели ден үтөйнү тескүллер. Ойого Наталья Егоровна, уолаттара Спартак, Тимур, Павлик, Кейтан Юргустана, Кораттан Кыгавика, үтөте Сергей, онна Семнере. Үйе жаңы ұрыйонын дулағалақ нелегер олырыр, Сақыр Республикетін культуратын тұйгына, Үйе жаңы ұрыйонын культуратын бетерәне, 2018 сыллаққа нелег библиотекаларын басты мүлігеті болбыр, Сақыр Республикетін үлі бетерәне, Культура Министерствотын грамоталарынан нағарадаламыр, түрден 5 сыл ұстастағы библиотека үлігеті, тапталлақ кергенін, күн күбей иетін, әйяғыстай бәләқ әбелерін, Зоя Назаровна Турнинаны, сәтті ұнсағын толбудынан ұлғанлық өрен тұран әғірделейлер, бастың бұға саналарын өте маңы кейлерігер анылар. Бейгі тұспытығар қағымның, сырдық санан, сылас сығының, амарақ болғанығын барға мақталден әғірделерін ұйталар, кәргені Михаил, Балта Анна, Ола Тимур, Киита Лена, браттара Беркен Аял, оны сенмірі Эрстан, Тургун Алана Айна. Сыр иди, сыр иди,
көрсүк сарсеридаяны күлүм ахор сарыдаганы кеңейи калбар эле ыллара көрсүк угасан килибини каспа тактылыганын Акулина Ивановна Рязанскаяны биэн саан тулбут юрюля күнінен ититик истенлік әгәлделілер онна бұқырды кәтелдер. Дүләу түтүеті таланна хистеннен маны қағайқы, икі ол күн күбей еті тапталла керген боларғын үрдіктік сыналыбыт, бағарабыт ұғараба тәрчіме, чеген чепдік тұругу, толкуйдабытың тобуллан, ыралабытың ұллықтанан, сағалабытың салаллан, туппутың тупсан ектін. Сүрегін сылаған жекіргенгер анан, істің тапталға ұйдаран, ұғын жолло қолықтон дейін. Керені керәлілер, кергені оғылыры Рязанскайдар, Садовниковтар, Ребровтар, Черовтар.